Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no yog hnub vas thib 13 lub 6 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li no nyob rau hnub no vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws yuav ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv yuav coj teeb meem kev kub ntxhov nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws tau hnov thiab paub ua ke. Yog li no ua ntej no mus peb yuav sib cog mus koom mloog xov xwm ua ke. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam ua txiv thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nqis coj los nrog kuv sib cog koom mloog xov xwm ua ke thiab. Yog li no ua ntej no mus peb sawv daws sib cog los mus mloog qhov teeb meem tau muaj ib co cov nab thib tub ceev xwm phaj xis a kos tau caum ib tug niam txiv pej xeem thauj nyuj, tau ua rau muaj teeb meem lub tsheb uas thauj nyuj no tau ntxeev vau rau hauv qab ke. Yog li no qhov teeb meem no tau tshwm sim nyob rau ntawm hnub vas thib 12 lub 6 hlis ntuj xyoo 2020. Raws li tus niam txiv zej tsoom uas tau thauj cov nyuj los yog tus neeg thauj cov nyuj tau ntsib teeb meem no, nws tau hais qhia paub hais tias nyob rau ntawm hnub vas thib 12 no, nws tau thauj ib co nyuj los txog rau ntawm thaj tsam nyob rau ntawm lub zos Nab Thos, tau muaj ib co tub ceev xwm cov nab thib phaj xis a kos tau muab nws caum txhom los yog caum ntes. Yog li ntawd, cov tub ceev xwm ntawm no tau caum nws ceev kawg nkaus los txog thaj tsam nyob rau ntawm Nab Thos. Cov tub ceev xwm ntawm no tau tsav lawv lub tsheb huam kiag nws ntej, tau tav nab nws los yog txiav kiag nws hauv ntej, thiaj li ua rau nws ceeb thiab nws ntshai. Yog nws tsav nws lub tsheb mus ces yuav tau raug tub ceev xwm lub, nws thiaj li tau muab nws lub tsheb lov rau hauv qab ke, tau ua rau tus niam txiv pej xeem ntawm no lub tsheb tau vau mus rau hauv av. Ho nyob li ntawm nws cov nyuj uas nws thauj rau saum nws lub tsheb ntawd yog muaj 12 tug nyuj nkaus. Yog li ntawd tus niam txiv zej tsoom los yog tus pej xeem uas tsav lub tsheb ntawm no, es tub ceev xwm tau txiav nws hauv ntej tau ua rau nws muab nws lub tsheb zam mus rau hauv qab ke, ua rau nws lub tsheb ntxeev no nws muaj lub npe hu hais tias Xim Das Phos. Yog li ntawd hais txog ntawm tus pej xeem uas thauj cov nyuj muaj lub npe hu hais tias Xim Das Phos ntawm no, nws lub tsheb yog muaj maim lej thab pias yog 7768. Ho nyob li ntawm tub ceev xwm lub tsheb uas tau caum nws lub los es tub ceev xwm tau muab coj mus txiav nws hauv ntej, tau ua rau nws lub ntxeev no tub ceev xwm lub tsheb yog lub tsheb kas npab Vim Kauj xim dawb maim lej thab pias yog 7228. Yog li no hais txog ntawm qhov teeb meem no, raws li tus txiv neej uas tau ntsib teeb meem uas muaj lub npe hu hais tias Xim Das Phos ntawm no, nws tau hais tias thaj tsam thaum nws tau thauj nws cov nyuj los txog rau ntawm lub nroog Him Pus ntawm no, yog li ntawd cov tub ceev xwm phaj xis a kos uas nyob rau ntawm lub nroog ntawm no tau pom hais tias nws tau thauj ib co nyuj los yog nws lub tsheb ntawd tau thauj ib co nyuj. Yog li ntawd thaum ntawd cov tub ceev xwm kuj tsis tau lav nws nyob rau ntawm lub daj ntawd thiab, nws tau tsav tsheb dhau los mus lawm, thiaj li tau muaj cov cob nab thib tub ceev xwm phaj xis a kos thiaj li tau cav tsheb lawv nws qab caum nws qab. Yog li ntawd thiaj li tau caum nws los txog rau thaj tsam ntawm Nab Thos. Cov tub ceev xwm ntawm no, lawv thiaj li tau tsav lawv lub tsheb ceev kawg nkaus huam nws ntej. Yog li ntawd thiaj li tau txiav nws hauv ntej, thiaj li tau ua rau nws ceeb thiab nws ntshai. Nws thiaj li tau muab nws lub tsheb lov rau hauv qab ke, thiaj li tau ua rau nws lub tsheb ntxeev, tau ua rau nws 12 tug nyuj nyob rau saum nws lub tsheb uas nws thauj ntawd tau dim thiab khiav tag mus rau tom hav zoov lawm. Ho nyob li ntawm tub ceev xwm ces thaum uas lawv muab lawv lub tsheb coj mus txiav nws hauv ntej ntawd, ces nws lub tsheb tau ntxeev rau hauv qab ke, ces cov tub ceev xwm phaj xis a kos no lawv kuj tau ntshai, lawv kuj tau tsav lawv lub tsheb khiav ceev kawg nkaus mus rau qhov twg los yog mus rau tog twg kuj tsis paub li lawm. Yog li ntawd tus txiv neej no kuj tau chim kawg nkaus vim rau qhov nws lub tsheb tau ntxeev rau hauv qab ke thiab nws cov nyuj nyob rau saum nws lub tsheb tau khiav thiab dim tag mus li lawm. Yog li ntawd niaj hnub tam sim no los yog tam sim no nws kuj tseem hiaj hoob hu thov txog rau tsoom nom tswv kom los mus daws tso tej teeb meem uas zoo li no. Yeej vim yog hais tias cov cob nab thib phaj xis a kos uas nyob rau hauv lub nroog Him Pus ntawm no tau muab nws caum thiab tau los txiav nws hauv ntej, nres tsheb thaiv nws hauv ntej, thiaj li tau ua rau nws ceeb. Yog nws tsav mus ces yuav nrau tub ceev xwm lub, nws thiaj li tau muab nws lub lov rau hauv qab ke ua rau nws lub tsheb ntxeev, ua rau nws cov nyuj khiav dim tag mus rau tom hav zoov hav tsuag lawm. Yog li no kom cov tub ceev xwm tau caum nws no tau hnov lawm kom tau tawm los mus hav phij xoj los yog los mus lav tej teeb meem uas zoo li no. Yog muab tej teeb meem no mus daws tso hais nws yog tus txhaum nws mam li los mus thaj tsob them tej nuj nqis no. Ho yog hais tias cov tub ceev xwm phaj xim a kos ntawm no yog cov txhaum, ces kom lawv los mus lav them nws tej nyuj uas tau khiav dim mus rau tom hav zoov hav tsuag no lawm, thiab los mus lav kho nws lub tsheb 100 tsav yam uas tau puas ntsoog zaum no. Yog li no, hais txog teeb meem niam txiv zej tsoom thauj nyuj tub ceev xwm phaj xim a kos caum ua rau tsheb ntxeev muaj kev puas tsuaj, kuv tsuas muab coj los tham xaus tso tseg li no xwb. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus peb sawv daws ho sib cog los mus mloog teeb meem hais txog neeg tub sab nyiag nyiaj ntau kawg nkaus li. Yog li no, qhov teeb meem no raws li cov tub ceev xwm koom npas xas kas Pos Kas Xos nyob rau sab xeev Ub Doos Xais, lawv tau los mus tshaj tawm thiab hais qhia paub nyob rau ntawm hnub vas thib 10 lub 6 hli ntuj xyoo 2020 no hais tias, lawv tau muab ob tug neeg uas los mus tsim teeb meem nyiag niam txiv zej tsoom cov nyiaj ntau txog li ntawm 559 lab no coj los mus txiav txim los yog coj mus rau hauv a nyaj kas xam foob lawv coj los mus txiav txim raws li txoj cai nyob rau ntawm hnub vas thib 10 lub 6 hli ntuj xyoo 2020 no. Yog li ntawd, cov tub ceev xwm lawv kuj tseem tau hais qhia paub ntxiv los lawm hais tias, nyob li ntawm ob tug neeg los mus tsim teeb meem nyiag nyiaj no nkawd yog cov neeg nyob rau hauv lub nroog Xais, xeev Ub Doos Xais nyob rau hauv lub zos Lav 32. Yog li ntawd ob tug neeg uas los mus tsim teeb meem nyiag nyiaj no kuj yuav muaj npe xws li nram qab no thiab. Tus ib muaj lub npe hu hais tias Tus Vaj los yog Xais Vaj, muaj hnub nyoog yog 30 xyoo, nws yog tus neeg nyob rau hauv lub zos Lav 32. Ho tus thib ob muaj lub npe hu hais tias Npawv Lis los yog Npus Lis, muaj hnub nyoog yog 16 xyoo, nyob rau hauv lub zos Huaib Phees. Nkawd ob tug ntawm no yog cov niam txiv zej tsoom nyob rau hauv lub nroog Xais, xeev Ub Doos Xais. Yog li no, hais txog ntawm Xais Vaj thiab Npawv Lis nkawd tau los mus tsim teeb meem los mus nyiag lub thawv rau nyiaj, yog nkawd tau los mus tsim teeb meem los mus nyiag tus tswv cov nyiaj ntawm no muaj lub npe hu hais tias tus tij laug Pis Cas, nws muaj hnub nyoog yog 50 xyoo, nws kuj yog tus neeg nyob rau hauv lub zos Lav 32 nyob rau hauv lub nroog Xais, xeev Ub Doos Xais thiab. Nkawd los mus tsim teeb meem los mus nyiag tus tij laug Pis Cas cov nyiaj zaum no raws li cov tub ceev xwm lawv tau hais qhia paub hais tias tus tij laug Pis Cas cov nyiaj nyob rau hauv nws lub thawv rau nyiaj uas tus yawg Xais Vaj thiab tus yawg Npawv Lis nkawd los mus nyiag no, nws muaj ntau txog li ntawm 559 lab kis. Yog li no, hais txog ntawm qhov teeb meem uas yawg Npawv Lis thiab yawg Xais Vaj nkawd los mus tsim teeb meem nyiag nyiaj no, twb tau tshwm sim nyob rau thaum hnub vas thib 29 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019 los lawm. Yog li no, thaum nkawd tau los mus tsim teeb meem los mus nyiag tus tij laug Pis Cas cov nyiaj ntawm no, nws thiaj li tau mus tshaj tawm rau tub ceev xwm hais qhia paub hais tias tau muaj ob tug neeg phem tuaj tsoo nws lub vaj lub tsev, tuaj mus nyom nws lub vaj lub tsev, tau nyiag nws lub thawv rau nyiaj nyob hauv nws lub tsev mus lawm. Yog li no, cov tub ceev xwm Vib Xas Xab Phob nyob rau sab xeev Ub Doos Xais nyob rau hauv lub nroog Xais, lawv thiaj li tau teeb tsa ib co tub ceev xwm uas tshaj lij thiab keej mus soj ntsuam thiab taug qhov teeb meem ntawm no. Lawv taug thiab soj ntsuam qhov teeb meem ntawm no, lawv kuj pom tau hais tias yeej muaj tseeb tiag, yeej tau muaj ob tug neeg phem los mus tsoo nws lub vaj lub tsev thiab los mus nyom los mus nyiag nws lub thawv rau nyiaj lawm. Yog li ntawd, los txog ntua rau thaum hnub vas thib 11 lub 10 hli ntuj xyoo 2019, cov tub ceev xwm thiaj li tau mus soj thiab taug thiab txhom tau tus uas neeg tub sab muaj lub npe hu hais tias Xais Vaj thiab Npawv Lis nkawd coj los mus rau txim thiab coj los mus soj ntsuam nug qhov tseeb nyob rau ntawm hnub vas thib 11 lub 10 hli ntuj xyoo 2019 ntawd. Yog li no, raws li kev soj ntsuam thiab nug los ntawm cov tub ceev xwm, lawv hais qhia paub hais tias ob tug neeg uas los mus tsim teeb meem nyiag nyiaj no nkawd kuj tau los mus lees thiab hais qhia rau tub ceev xwm hais tias nkawd yeej tau sib tuav hauv tuav tswv yim los mus koom tes nyiag tus yawg Pis Cas ntawm no cov nyiaj. Qhov teeb meem no yeej vim yog hais tias nkawd tau mus yuav khoom nyob rau ntawm tus tij laug Pis Cas lub hab muag khoom. Nkawd tau mus txog rau ntawm nws lub hab muag khoom tau pom nws suav ib co nyiaj ntau kawg nkaus coj mus cia rau hauv nws lub thawv rau nyiaj lawm. Yog li ntawd tom qab thaum nkawd yuav khoom tag ntawm nws lub hab, nkawd tau tawm rov qab los mus rau tom tsev. nkawd thiaj li tau los mus sib tuav tswv yim thiab los mus yaum ib co phooj ywg nrog nkawd koom siab mus nyiag cov nyiaj no. Tiam sis cov phooj ywg ntawd lawv tsis kam koom tes thiab tsis kam koom siab nrog nkawd tuaj mus koom tes nyiag cov nyiaj ntawm no. Yog li ntawd los txog ntua rau thaum hnub vas thib 29 lub 9 hlis ntuj xyoo 2029 ntawd, nkawd thiaj li tau txiav txim siab ob leeg tau mus koom tes mus tsoo tus tij laug Pis Cas lub tsev, tau mus nyiag lub thawv rau nyiaj uas thaum nkawd mus yuav khoom nyob rau ntawm tus tij laug Pis Cas lub tab laj ntawm no es nkawd tau pom nws suav cov nyiaj ntau kawg nkaus coj mus cia rau hauv lub thawv rau nyiaj los yog lub tub xev rau nyiaj ntawm no. Yog li no, Xais Vaj thiab Npawv Vaj nkawd kuj tau qhia ntxiv rau tub ceev xwm paub hais tias tom qab nkawd tau nyiag lub thawv rau nyiaj no los txog tsev lawm, nkawd kuj tau muab lub thawv rau nyiaj no tsoo, muab cov nyiaj hauv thau coj los mus sib faib ib leeg ib nrab. Nkawd kuj tau nqa coj mus twv txiaj yuam pov ua phaib nyob rau hauv lub zos Nas Laus nyob rau hauv lub nroog Xais. Yog li ntawd nkawd muab cov nyiaj no coj mus twv txiaj yuam pov poob tag nrho mus li lawm. Yog li no los txog ntua rau thaum hnub vas thib 11 lub 10 hlis ntuj xyoo 2019, nkawd thiaj tau raug cov tub ceev xwm Pos Kas Xom nyob rau hauv lub nroog Maij, nyob rau hauv xeev Phoob Xam Lis muab nkawd txhom tau. Yog li no cov tub ceev xwm nyob rau sab Phoob Xam Lis pem thiaj li tau muab Npawv Vaj thiab Xais Vaj nkawd rov qab coj los mus moj rau cov tub ceev xwm nyob rau sab xeev Ub Doos Xais coj los mus rau txim raws li txoj kev cai uas ob tug ntawm no tau los mus tsim teeb meem nyiag niam txiv zej tsoom tej nyiaj. Yog li no hais txog xov xwm kev kub ntxhov nyob rau hnub no kuv tsuas muab tham xaus tso tseg li no xwb. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no peb mam li rov qab sib ntsib dua, muaj lus ua nej tsaug ntau ntau.